Hi guys, assalamu alaikum. Lesson 3, Cinderella 3. Aziya Cinderella 3 kissá, 3 nombor kissá ariya. Cinderella enjoyed the dance very much. Cinderella ye dance anor mazé beci naiccé. She looked very beautiful. Ibáre saité beci cúndor lager. And the prince danced with her all the time. Ar razar fuaye íbar fúañti hára thaimor mazé naiccé. She nearly forgot the word of the little old lady. Íbaye ehón foórai félaiye ó hotágan, ze hotágan niki burá maiyafuaye hoóil. Suddenly, asbir mazé, the clock began to strike 12. Góñçi uwá 12ta bazibar hañsé hañsé ói giyé gói. She ran outside and down the steps to her coach. Íba baár kúle neeli aiccé, ar dase íbar gorur gari asé de ére lamiyóre, íkke zaibolla lamar mazé zaiyóre, lamar mazé kodom raikkí, théng gorí raikkí diriya. When she reached the coach, zettót mazé íba gorur gari ére foóñiccé, the clock finished strike 12. Góñçi uwá 12ta bazi giyé gói. The coach became a pumpkin. Gorur garigán dase uggúa hoóñri boni giyé gói. One more, ar uggúa. The horses became mice. Gúragun dase beggín undur boni giyé gói. Poor Cinderella walked home and started walking again. Beseri Cinderella áñçi áñçi górot giyé gói, ar dase cúru goijjé hamoré arekbar. But, kintu, she was happy, íba dase íbattú kúci lage, kúci laitó, when she remembered dancing with the prince. Zettót mazé íbattú monot foré, ó razar fuar fúañti naccíl ín monot foré, íbattú kúci lage. The prince ran after Cinderella. Razar fua ba Cinderella fisé fisé duñri giyé. And found one of her glass shoes on the steps. Ar dase faiyé, íbar dase glass shoes, mani glassor zuta, rastar uore. The next day, tar foddin, he sent men to all parts of the country. Íte di feçáiye manúic ólore decór hár kuna kuna, hár hissá ókkolor mazé di feçáiye. With her glass shoe. Cinderella íbar dase glassor zuta loiyóre. If anyone can wear this small shoe, zodi honókiye zodi findí fare dóile e cóñço zutagun, he said, íbaye hoiyé de, razar fuaye hoiyé de riya, she must be the beautiful lady. Íba dase bicí cúndor maiyafua óibo, and I will marry her, ar añí íbare biya goijjúm. When the men brought the shoe to the ugly sister, zettót mazé manúic ókkole aní diyé zutagánoré e fedara bóin ókkolor hañsé, they quarreled about it. Ítara dase duadi gorér. Ezzon agottún dase yíanor babote findíbolla sar. I shall try first. Añí agottú findíyum de, añí agottú dase try gorí, añáttu age findá foribó. Said the younger sister, dhoóñr guáye hoódde, bóin dhoóñr guáye hoódde. I shall wear it, añí yíanoré findíyum, and be the princess, ar añí dase razar fuar bou boniyum. No, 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 said the elder sister. Ar uggúa bóine hoódde. Boro bóine hoódde riya. Elder sister mane óilde boro bóin, younger sister mane óilde cóñço bóin. Yá boro bóine hoódde, I shall wear it, añí añáttu findá foribó de yíanoré. And I shall be the princess, ar añáttu dase razar fuar bou bana foribó. They both pretended to put on the shoes. Ítara dunúzone dase mani ki goijjé, ezzon agottú mani findíbolla bóli duadi goijjé. Ítarar théngor mazé dibolla bóli ítara dunúzone bicí duadi gorí saiyé. Ó hámaká uwábolla saiyé. But kintu their feet were big. Ítarar théng accíl de dase cóñço. Ítarar théng accíl de boro. And the shoe was small. Ar dase zuta accíl de, zutagán cóñço. The men laughed, laughed. Há, laughed. Manúic ókkole de asé háñcce. Let Cinderella try, said one of the men. Cinderella ekká fiñdí saá sai, éntu uggúa maincé hoiyé dé. Manúic ókkolor bútottún ezzone hoódde, Cinderella ekká fiñdí saá sai. Tóile bái, en fúrai giyé goi eddúr hissá. Faille añár channel gán subscribe gorí rakó. Samne aró noya noya de asé, onorálla añí English or moza moza video ókkol aní faribólla. Assalamu alaikum.